Vetanımızı, ana toprağımızı bıraqıp ketmek, bundan daa büyük güna dünyada yoq. Biz bunda toplanmaq kerekmiz. Bu bizim Vetanımız, ana toprağımız. Bütün belâ biz bunda az olğanımız içün, o azlığı da şimdi çete çıqaracaq olsaq, biz bir kimse degilik, öyle insanlıq olmay. Men birinci oña qarşı çıqayım. Olmay bundan ketmeye, toplanmaq kerek. Bu şeyi çağıran adamlar o bizden degil, öyle şey yoq. O bize usallıq yapmaq. Ekinci müftiyatnıñ teşkil etilmesi aqqında ne dersiñiz? Bizim ana Vetanımız bar, ana toprağımız bar. Müftiyat Qırımda. Ana Qırım müftiyatı ne dese onı yapmaq kerek. Çette müftiyatın bize keregi yoq. Eger kerek olsa, Ukrainada olar kendileri çezsin, yapsın. O olarıñ işi. Bize ondan, olar bizimle qarışmasınlar. Qırımıñ müftiyatı Qırımda. Bitti. Mına şimdi davetler kele, yani Qırımdan çıqıp, biz daa çoq fayda Qırımğa yapa bilerik. Siz buna ne dersiñiz? Fayda kelermi, yoqmı, eger de insanlar çıqsa? Zarardan başqa bir şey yoq.